Masih ada teh? Halo guys. Sekarang kami mau jalan-jalan ke atas dulu. Alah, gadang durian ditanam tu, dia. Wow. Rasa seperti Puncak Express. Makan kue jambik. Deh, baru bairik etek tu nah. Eh, baranti lu, Kak. Wah, rasa, weh. Awak je nak bajalan ni kan, urang. Yo. Nak baranti kan, no? Baranti lu, baranti lu. Etek ni bawa lah bucik tu. Etek apa ni, anggo? Ada ganti dulu, bucik dulu, nak bucik TikTok revolusi nyo. Lah kuat deh kini, kamu. Iyo, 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 iyo. Faktor uang. Idil, jelaskan pemandangan hari ini, Idil. Kita ke sana, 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 ya, Mak Idin. Mak Idin minta minum, eh. Minum. Kalau iya, pernah kentung, Kak. Oke, kami melanjutkan perjalanan. Kita akan menuju puncak Jaya Wijaya. Konon katanya ada salju di sana. Konon. Ternyata iya. Baiklah, kepada seluruh subscriber Selai Daun, inilah pemandangan Bukik Aua tahun 2021. Bagi para penonton yang di rantau, yang jarang pulang, pemandangan Bukik Aua 2021. Alah samak Bukik Aua kito kini. Buah apa itu? Buah sunat-sunat. Woi, baweh buah apa pun nak diambil kan, no? Tak. Oh, ucuk kalau ada view nampak dia. Buah iko ko, Hakim. Yang belum. Blueberry. Ini blueberry, guys. Lemak tu, eh. Macam-macam tu. Tunggu, fokusnya, ah, ini. Ini blueberry hutan ya. Ya. Blueberry banyak, ini kebun saya. Ada yang pernah coba? Bagaimana rasanya? Manis rasanya. Mantap. Ini namanya buah sunat-sunat. Lucu juga ya namanya. Antu ha. Sini, Dek, ada makanan nih, Dek. Mana nampak indak lah. Sini, Dek. Pemalu dia tidak lama. Ini nampak Rizka. Mana kan? Ah, ya. Bom-bom lah. Ini nak bom. Ya, ada serem. Timbul, Medin. Kita sudah sampai, guys. Risiko. Juga sekolah. Hai, guys. Baiklah, guys, kita telah tiba di salah satu tempat spot foto di Jalan Baru. Inilah dia. Bukan spot, spot. Ini pernah bagus, bagus banget. Weh, yuk, kau kadang dalam urang tu. Iya, Pak. Ayo kita menuju ke agak ke tengah rimba sedikit. Sepertinya ada suara orang di tengah rimba sana. Anu, daerah siko, Robert. Tak belo tu, Kim. Jalan baru je lah. Di kaki bukit. Kaki bukit. Bao nasi kami, Bu. Nasi kami, Bu. Manga, Bu? Maramba. Ah, iya. Si Cen buah sari. Indak, yo situ lah. Lah apo rumah? Lah samak. Dalam tu, Bu. Lah samak. Ko jalannyo, nyo. Alun lah. Maramba. Awan. Ah, Kim, Kim. Mau nasi kami, Mak. Ah, makan lagi kalau samo. Sudah makan kami baru di bawah. Itu siapa? Apa? Nasi banyak. Ada lo baru, Iwan. Jadi kumpul lah kau. Nah, kami syuting baru ada. Bao nasi kami, Bu. Ki, makan, Ki. Bao nasi kami, Bu, ya. Di mana sih banyak orang jual makanan? Hah? Makan aja lah, kau. Eh, lu, lu lah makan dulu. Tambah, nak. Daripada ke syuting. Sudah makan lo jalan kateh tu. Urang bakumpua, bet. Bakeroyok. Naiak kami lo, Bu. Tu, Pak. Wan, Pak. Naiak lah, Pak. Dik. Ndak, Pak. Oke, para pemirsa Sehelai Daun, inilah pemandangan dari, a namo siko, eh? A namo siko? A namo siko, Kak? Dari Palo Nan Datar. Pemandangan menuju Bukit Teletabis. Tu gunung tu dah. Cen. Sago. Sago. Gunung Sago yang masih ditutupi awan. Kunyah, Kak? Kek enggak. Gigi, Kak? Gigi kan teraso. Ya. Enggak gigi ke? Kalau enggak, kalau digigit lebih pahit itu. Coba dulu ya, meludah dulu ya. Apa rasanya, Kak? Ya, rasanya pahit. Nah, ya, jangan di sini. Pahit itu. Makan. Makan. Gigi kunyah. Dulu ah. Dulu ah. Kalau mau ditelan, telan. Ndak pahit. Pahitnya di kerongkongan sih lebih. Hah? Iya, itu berasa pahit. Ini adalah kebersamaan Sehelai Daun. Makan bajamba. Salah satu ciri khas. Salang apa itu, Bu? Ya. Tangkai itu, tangkainyo tu, Kak. Hah? Tangkainyo tu, patai. Bisa, ayo, bakata ada lagi. Eh, Putri. Untuk menghabiskan. Enggak mau aku. Hah? Lo. Lo, kok nggak mau? Gitu? Putri sama Tika ya. Apa? Tukang habis makan, batigo aja main ini. Eh, ayo, lanjut, makan. Ya, yang ini satu. Mau ke, mau? Mau, ambil. Rasa tersinggung, Midin. Nah, ini makanan Simaung ini namanya. Ini simaung ini. Yang makan siamang. Iya, makan siamang. Ini adanya hanya di hutan. Oh, siamangnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Tangannya. Aduh, guys, bodoh, ha. Ada video sian. Itu dia. Aki, kakak nan di kaki Aki dua. Yuk, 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 udah itu, yuk, ah. Ada dua, yuk, ah. Tu dia di belakang Aki tu. Yo. Di belakang itu ada lagi. Itu, ah. Itu, ah. Aki, ayo itu kini kakak. Ami banyak di Ami. Eh, Ami batangnyo makan. Nan paliang, ko nan paliang doyan bawe ko. Aku ada dapat banyak. Aku ndak mau kasih orang. Aku pendek. Kita kepala yuyu, ah, yu bana tu. Itu ah, itu. Lah, lah, kita cari batang bawe yang lain. Kalau ujang ada. Ai, lah panuah awak tingga. Terima kasih, yo. Mana gadang, eh? Ah, yuk. Jalan, jalan. Nak kan menampuang aja, nak kan. Banyak, banyak. Ini masaknya. Karena kita udah dapat, yang ambil kita tinggalin aja. Ah, Aki mau satu lagi, tinggal lagi. Ndak. Dain, Dain, ami maambiak bawe, buahnyo banyak. Ami tahu Dain ndak lamak tu kami selamatkan. Yang mubazir itu berdosa. Olah, olah, aduh, oleh. Labi tu. Makasih, Dain. Alah. Alah, dah. Eh, Dain, ka ma lalu ka bawah ko? Ndak, kami ndak ka kiun, kami ka kiun, nah. Dek ka situ nyambo cakuan ni, urang ko maja. Parak nyak turun ni anyo yo. Ada yang minat? Jika minat, silakan tulis di komen. Itu kamera. Baralek. Oi, sadang bana. Di ma yo? Wah, di tapek, Apa itu, guys? Stop lah, stop lah, stop lah, stop lah. Ini adalah buah mahoni. Buah mahoni sangat pahit seperti kehidupan mereka. Pahit. Pahit, ya. Pahit, ya, pahit. Oke, sekarang 3 hari 3 malam pahit. Akan kita mulai, ya. Plastik. Kok agak kurang, ya, punya. Ah, handphone nggak di-review? Oh, nanti sponsor juga nggak? Oh, iya. Ndak usah lah, nak. Nah, Robert. Nah. Makan dulu, macam-macam. Perlihatkan ke kamera ekspresi. Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tukang ika. Zong. Zong. Adi mak, gulu-gulu ado lah kan inyo. Eh, apo? Mati. Ah, bagus. Bagus. Zong. Zong. Capek lah, Zong. Zong. Kapuang, kapuang. No, ah, no, no. Ambui, Beb. Ambui, Beb. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu kuat tu. Wah, wah, wah. Zong semua. Nago urang gue, eh. Usah lewat tu. Tak ada leh, ah. Oh, lewat dah. Maafkan aku, Rai. Tapi tak, tak. Ayo, pakai. Ndak, ndak, nelayan dulu. Ndak deh. Iyo, lewat, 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 lewat. Iyo, iyo. Kasih, kasih, sia, sia, lu tangkap. Paham Malika. Ah, iyo. Iko sia, iko sia. Ah, jua. Ape, ape, ape. Zong, zong. Zong, zong. Kamu game, Riley. Kesalahan. Kesalahan. Iya. Yang mendekati garis. Untuk periode kedua, periode pertama, biar Iya. Supayo ado serumnyo. Banyak-banyak ikak. Banyak-banyak, eh, tak ada dah. Usaha nampak di kamera ni. Banyak, eh. Ah, ayo, salah kida dah, Gia. Kamera lah bajalan, Cik. Eh. Nan di pas mato. Nan di pas mato ajo apo ini? Banyak, eh. Kak, celiak, Kak. Celiak, Kak. Buka lah sabalah kok, yo. Celiak, Kak Putri tu. Celiak, Kak. Oi, kibap deh. Ado lah sampai ikan apo beringin. Ah. Pak, ada taklang sadonyo. Banyak, banyak. Sesi kedua deh, guys. Yang mendekat kurang aja. Kalah-kalah juga. Ih, sama aja tu. Urang pun ndak pandai dah, siko berani. Minum dulu, dulu. Tak ada, ada. Tak ada, ada. Siapa lagi? Siapa lagi? Laki, laki. Alah, setelah ini kita bikin peraturan baru ya. Makanya, Bang. Murah ni lain. Mari. Ada, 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 Kak. Apinya mati. Pantang, ini lagi, mantap, mantap. Aja. Duit tengah. Tidak dapat, dokter. Ini, guys. Ya, asam. Asam kandis, asam galugur. Iya. Tangan kali, oi. Lagi nyampe. Ami, banyak-banyak ni, Ami. Ami cakap nak banyak-banyak jan doh. Dompol, dompol. Kasih dompol. Oh. Mantap, ini kepala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Dia lah dapek nak mati nak di doh, Mi. Di belakang, dekat, di belakang. Dekat Aha. Dekat Aha. Halo. Ayo, kita bisa. Masih paham, kan? Oh, mantap. Bu. Putri. Tika. Tambah capuang. Aha. Kamu dah makan kok, guys? Bu. Oke. Macam lama balik mana, eh? Soalnya kan makan awak, wah. Tunggu. Ketik. Lima koma tempe lah tu, eh. Berarti orang-orang di sekitar kau kejam. Kasih, kasih. Muko bana, jan suduik muko bana. Aman ni nyalang, weh. Napa nyalang? Kadiak badoa. Weh, kasih bikian mah rambutnya. Keren. Kem. Hui. Lah. Deal. Kasian. Deh, apa lain kau deh? Ah, iya. Cuba Ani New York kami turun. Yang banyak, yuk. Ikan ni yang banyak, yuk. Astagfirullahaladzim. Tahan. Kacang mana? Lah, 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 terang kotak je lah. Ibu awak orang nak dapek lagi. Dari bawah masuak dalam itu. Ah, dua beg kuah, tapuang jadi. Ayo, Bang. Lima urang lagi. Ajan, ajan. Ekspresinya jangan dilarikan dari kamera ya. Nekan apa itu? Ndak ada. Jani, jani, jani. Mantap. Anjing aja tak di kamar aku tu dak, kan? Better. Itu apa? Beko maliwa dan seterusnya. Buka kali dengan pati. Nggak apa-apa. Ada ubeknya. Ada ubek. Cie. Tak iko dah tu dah je lah. Iyo, iyo. Dah balantiang, kadang ni kalau balantiang ni takut. Ni, guys. Baik, guys. Punya, punya. Tak ada, tak ada, tak ada. Oke, makan lagi. Oke, HP mana ado urang minat? Bani dak minat urang ko HP. Hah? Woi, bani dak minat urang ko HP. Pinggan iyalah. Aja cek guru itu. Oh, iya, iya, iya. Habis sampai. Ai, kalian menggeruduk kan ada guru. Iko di siko sado. Mereka aha, cek. Cek. Tidak lihat kuning gigi. Iyo, nyanda. Kuning kurang aja. Ini coklat ada. Kasih ni dari gigi ada. Oi, dek itu lah, urang nak dari rau ni coklat. Sangkuik ni gigi, Wak. Betul ni dek tu iko, ah. Dek iko si nan kan di sako, ah. Banyak inyan, ah. Capek ya, minta lagi ya. Ambiak tu dah, ambiak. Lah, mana, Wak, lah, woi. Foto lu. Foto dengan hasil penghasilan hari ini, lo. Lah, foto lah. Lima, Wak. Siapa lima, mana yang tujuh? Dapek, cek yang dapek. Dia duduk bek lah. Manuk kian ado bek lah rancak nak. Ade. Ade.